Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya edde Mogor dormiyanor maze asé naforotor félai fella buli yore. Rohingyare ducmon banai fella, Rohingyare genocide gori fella, Rohingyare hók ottú mahárum gori fella. Tara killing kesi gori yore de asé, 1942 Rohingya haçahaçi de tara Mog haçahaçi buli hoi yore de asé, Mogore haçe buli hoi, ítara de asé, story leki yore, ítarar koumore de asé félai yore, naforot félai, duniyair uddá de asé killing kesi goijje de soya Moge. Foila cúrur maze eçe zara Burmese forijon yián goli yore killing goille onora eçe beci lamba lamibo. In fori saiyo. Yar baade zara fori no zano, añí yián onora ekkana gori dehái di. Clip gili dekiba, eçe foto bottu deha zar. Rohingyaye 1942 or maze Mog haçe buli hoi yore de asé, zin foto diye. Foto hín 1942 or foto uddá no. Hín foto hotiyar hoi fare na. Hín Rohingyar foto uddá no. Hín Bangladecor maze, Bangladec 1971 Ingrezir maze Pakistanottú alek óibar somot maze maramari óil de, eçe Bangali ókkol mojjil de, e hínor foto. Bangali ókkolor foto. Eçe onora hátiyar deile, bonduk deile, ot faiba. Buijjó né? In Bangladecor maze mukti juddho hoó de né, Bangladecor, Bangla zubanor maze mukti juddho hoó de né, e mukti lorai ibar maze Bangali ókkol mojjil de hínor foto loi zaiyore Moge hoçé diyói, 1942 or maze Rohingyare Mogore haçe hoi yore foto hín diyói. Buijjó né? Soya. In akéri ódde darot bejin goijjé de hone, ó nam hoi di no. Rohingyar badda dine ducmon Mog óite, Min Aung Hlaing or fúañti bori de thor mor zin asé ya, Gudungji, Teri, Wirasu, Tidegu, Arkanor de asé, Mogor uggwá thor asé, bodda, bodda uijja. Ite hín bekkún thor ókkole Ma Ba Tha party ókkole mili, hókumot loi mili ere ham in goijjé. Buijjó né, misá hásá leki, tarare de asé, naforot ókkol félai de tarar koumor bútore, buijjó né, Rohingyare ducmon banai diyé de. Buijjó né? Soya, zara Burmese fori zano, eçe fori saile, eçe foto ziyán dehóra, zin dehóra in Rohingyar foto de yián sóiyi. Háleke foto in 71 Ingrezi no. Foto in Rohingya foila mottor refugee óiye de Bangladecor maze, 77 Ingrezir maze refugee óiye, 78 or maze wafes giyé. E yar foto. Arkanottú dai Bangladecor maze refugee boinne de foila mottor, e yar foto in. Rohingyar foto. Lekin Bangladecottú Arkanot giyé de no. Eçe lekké de Bangladecottú Arkanot goille de. 71 Ingrezir maze. Bangladec lorai de alag, Pakistanottú alag de ya, en hoó de. Háleke foto in yar foto no. In mane 77 Ingrezi maze foila mottor Rohingya refugee óil de yar foto. Yar foto loiyore, ítara 71 Ingrezi buli hoiyore, yián uldha goijjé de. E killing kesi yiánore hoó de. Killing kesi, buijjó né? In goijjé de hone, Doctor Emunja hoó de, ziba Bangladecor Bandorbonor foida aiccé. Yián mui hoómot de no. Ítar Facebookor maze bekaida leká asé. Buijjó né? Yiánore abbar hoó de tarar koume, Moge loiyore de asé, Bandorbonor foida aiccé, Doctor Emunja hoi, ítara Moge hoó de. E mui hoómot de no, Rohingya hoó de no, hotá buijjó né? E Doctor Emunja hoó de íte aró ki goijjé so? Military yián maze, military Min Aung Hlaing or fúañti boitai aró ki goijjé so? Ekkán no, zedún Rohingyar mutallek hélaf gora foijjé, hátta ki Rohingyar genocide goijjé uddá, fully full ítarar hát asé. Doctor Emunja, Doctor Emunja, Gudungji óite wa. Wirasu areggwá Tidegu hoó de íte. Buijjó né? In bekkún Bangladeshi nationality wala. Mui hoómot de no yián. Tarar Moge hoó de, story loiyore direct sobut loiyore hoó de. Arekkán ki goijjé dehái de. Bangladec 1971 Ingrezir maze azadi óibar somot maze Bangladecor maze tal gori manúic moijjé. Buijjó né? In ID foto. In molawon foto no. ID foto endilla ya. Sada foto. Molawon no, rongin foto no. Kalar no. Buijjó né? Ete maze kalar to gori mane camera no accíl. Tóile Bangladecor 71 Ingrezi maze Bangladec azad ódde ya, e Bangalir foto hodún loi keén goijjé ítara? E haçi de maze de foto hín loi, story maze lekké de Mogor, 1942 or maze hoó de Rohingyaye Bangali ókkole añára Mogore hoó de genocide goijjé de hín, duniyaiye hoó de zainleyo no zane fán gori, saiya, duniyaiye dekíleyo no deké fán gori, ítara hoó de luwai raikké de soya. In hoó de 1942 Ingrezi maze, e Bangali ine añárar Mogore haçi de, genocide goijjé de. Saiya uldha foto in hotiyaror, e 71 Ingrezi Bangladecor maze maramari mane Pakistanottú ale goddé airport, híinore aidi goijjé, sáda goijjé, kintu gorí fare zobanot otometik, buijjó né? Te híinore abbar ói tará tamma likké de uldha ó Rohingyar, 1942 or maze de asé Rohingya, tarare háitto hoiyé re ba. 90 howan fara furai di félaiye, istori ba añáttu asé, híin añáttu asé, añáttu mobailor maze táibo yían. Uldha likké. Zene foto diyé de Bangladecor foto. Ek ottú Ingrazir, Bangladec azad óibar somoi Pakistanottú e Bengalir foto kare lagai di, soya hoó de Bengali ókkole, híin hoó de añára háitte di. Buijjó né? Híin ahérotte ira hoó de dórat foijjé. Híin hone goijjé, Daktor Kissinger, tor Emingya, Wiratu, Tidaku, ítara goijjé. Te híin goríyore, híin bana ekkán diyan no, aró bout endilla uldha goríyore, tarár nosol ziín koum uçí aiyér, híinore de asé uldha cíkaiyé de. Uldha cíkaiyé de, buijjó né? Duniyare uldha zanaiyé de. Uldha zanaiyé de. Kiyólla tará to tome Rohingyare hókottú marum gorí, decottú genocide gorí, haçi mari furai hótom gorí félaiye bóli mone hoiyé. Daibolla no accíl, sai, eçe arekkán hotá asé. Rohingyare Bangladecor maze daitto dito mone no accíl. Rohingyare keñçasilor haçibar agottú keñçasilor gírai di félaiye Bangladecor eçe agottú. Ín der diya añára hoilam. 2012 or age. Gíra der diya añára hoilam, añára eçe Nakkasar maze miting goijjilam. Buijjó né, inor mutallek keéngorí itará de Rohingyare haçibo. Ín añára Nakkasar maze hoggwá maincé miting goijjilam. Yián ekkán part. Buijjó né, ar din hoiyum. Itará gíra di félaiye age Rohingya dái no fare fán. Dái faijjó de yián cúkuriya. Buijjó né, dái no fari ar decor bútore haçi félaibolla. Baki tá dinore IDP kemp baniyore rakí dibolla cúru goijjíl de aikká buttu. Aijja foijjonto 1,40,000 Rohingya aikká bor IDP kemp or maze asé. Onora sai fari sobut. Híndilla gorí bolla sail de. Mount Abu site híndilla gorí bolla sail de. Añárar kismot bála, añárar nosib bála. Allah de asé, Hafez Ataullah dóilla uggwá manúic di diyan. Hafez Ataullah zaiyóre 2016 maze, yiánore tiya gorai de, nali, içor zuab fattór loi diyóre tiyai de. Maincé hoó de Ataullar zoriya hoó de dec báñgi de, báñgi de no. Aikká homoi zendilla IDP kemp banai, iya gorí, Rohingyare bon gorí, ki sobut soya. 1,40,000 héçe, ar iya hodún baijjé hon óibo. Duniyai aijjó hínor hotá no hoó, tará yó hínor hotá no hoó, hé durot morot de na, faní fan uçí doriyar hañsar maze aikká untibo. Toi hínor hono hotá no hoó. Héndilla gorí bolla sail de Mount Abu site, buijjó né? Ín Rohingya zani fari, toi Hafez Ataullah sábore, e dec yiánottú héçe di beçail. Hotá buijjó né? Ín beci lamba kaháni. Héndilla kali. Daitto dito mone no accíl de Rohingyare, keñçasilor gíra di félaiye agottú Bangladecor simar enti. Ezzon to daitto no dito. Dai faijjó de yián to cúkuriya. Allah, Allah hoto sobor gor. Toi yián to daiyore Rohingya de asé Bangladecor maze ferai, Bangladecor de endilla óile de, yar age endilla óiye, endilla óile de, añárar uore de musibot óibo. Toi duniyar dhoóñr dhoóñr media ókkolor zoriya, duniyar de asé dhoóñr dhoóñr media ókkolor zoriya, UN óite de asé, ore ore zanaiye de, kes goijjé de, ín Rohingyar ódde mozlum ókkole, hono Rohingyar murubbi ókkole goijjé de no. Bangladece duniyar dhoóñr dhoóñr media matai aní, baade UN matai aní, te insaf diyé de Rohingyar. Te Rohingya óiye de forgiya di, asami óiye de íba Min Aung Hlaing. Buijjó né? Rohingya koum óiye de íba forgiya di. Buijjó né? Ín Ataullah sábe, mane, içor zuab fattór loi doonor zoriya Rohingya dai faijjé de, añára dai no faitto. Hotá buijjó né bái? Añárar hotá beci asé. Hotá ekkán ar uiththír ar onora añí hoi di, buijjó né? Ín añára dekkí de buijjí de, añí nize buijjí de hoi di. Dekkí de hoi di, buijjó né? Moge héndilla killing goijjé. Goijjé de honno, Ecingya, Emongya, Dongji, Wirasu hoó de íte, ar uggwá Tidagu hoó de be, Min Aung Hlaing or fúañti be 24 gonta táki de, aijjó de asé. Tidagu hoó de íte ar, londa bura uno duilloi, jahannami íte. Ín aró bout asé. Ar uggwá, ar fura Arkanor Mogor, fura Arkanor Mogor uggwá thour asé. Buijjó né? Íte bekkúnottún ek nombor. Ítar ekkán eçe speech accíl, lamai félai diya. Añí nize baze foijjí fúinni tar speech. Arkanor Lubdor maze íte Rohingyattu íne decítta no hoiyóre de asé sompotti hárai loibolla. Rohingyare, Rohingyar nam ot kessú loito no dibolla. Íte eno abas tulil de asur. Tin goijjíl de hoçé, Bokum maze tin goijjíl de, Arkanor Lubdottu, ei thoujja íte. Ítara hoó de sair bosór goi biya gore. Hé, bosóre sairgúa fua, añára uggúa biya gorí fari de. Íne age zaiyóre añára dec hárai loibó. En hoiyóre speech dil de yián añí nize foijjí. Ehón tuwai dil, no dil, amar félai di, buijjó né? Arkanor de asé bottu óijja Mogor íte. Híine goijjé de. Beci bák ei thour ókkolor bútottu mamela ín oi Rohingyar kélaf gorí aiccé. Ma Bata party ókkol ítara. Foicá uggúa gai mane de ítara. Hotá buijjó né? E Rohingyar zulum gorí loi saáji ítara program banaiyóre Rohingyar nican goijjé. Genocide goijjé, hotá buijjó né? Baral, Ehón de Rohingyar mamala duniyar dhoóñr dhoóñr kuthot giyé, añárattú duniyar dhoóñr dhoóñr kuthor faisala ki ó yían zaa foribó. Baki eçé ite endilla gorér, uite endilla gorér, hín kiccú no. Buzzó né, Rohingyar mamala zettó maze duniyar dhoóñr dhoóñr High Court or maze giyé, hín faisala zendilla ó, añárattú yían entezar gorá foribó, en hoidde.